jaman pido. Yén bajang-bajang jaman pido, jam 4, jam 5 suba bangun. Nyemak sampat, nyampat, ngepél, oh, mai dara nasi. Yén bajang-bajang cara jani, cara tiang, jam 10 mara bangun. Bangun jam 10 kadén langsung nyemak sampat. Dong, HP paling semalu jemak tiang. Nyemak HP paling semalu. Kondén noman masumbi, suba mafoto. Coba HP selfie, satu, dua, tiga, cetrek. Upload di sosmed. Becik nu gedé niki kondén man masumbi. Wih, Déwa Ratu, kondén ada 5 menit tiang upload foto. Ada nak jak siu nak ngelék-lék foto tiang. Dados ngelék-lék, oh, nge-like, nge-like maksud tiang. Niki pun kan jenak truna-truna kan, kena bajang-bajang kan. Wih, Déwa Ratu, kanti kurenan pisaga milu ngelék-lék. Nge-like foto tiang. Ané paling takut tiang jadi kok. Kurang meneh bonge. Apa buin tiang pisaga selat témbok niki. Nyanan ja timbo bungut tiang ke sana ini. Tapi sing ja terus kan tiang kénten, Bu. Nah, kadang-kadang rajin tiang. Bangun masih jam 3, jam 4 nika, Pak. Bangun ngencah dong. Kemudian tiang jam 3, jam 4, terus jaman jani bangun. Kadén tiang ngeliak di natah tiang pisaganya. Déwa Ratu. Yé, ning tiang raga ngemel-mel padidian dini. Iraga nak dadi panyeroan di jagat Candra Negari. Ngiring ka sapamargan raga istrin titiang sané mapesengan Diah Matsaryawati. Ida nak masemeton sareng kalih. Sakéwanten nak maliané biang. Yén rakané mih Déwa Ratu, ja ayu, alep, seneng ka pura-pura, seneng ka tirta yatra. Yén rainé niki pun ané iring tiang. Saja nak gumi linggah ngajak liu nggih. Ada yané leser. Ada yané ngeseng. Ada yané tetep, ada masih ané. Duh, yén ajak tiang Agung istrin tiang niki nggih. Ajak tiang malancar, iring tiang malancar, kénten mara seneng ragané. Coba ajak tiang masekan-sekan. Sing ja peluk, mana? Mangkin pang ten duka Agung istrin tiang. Paling melah, tangkilan dumun Agung istrin tiang. Aduh, Agung istri, durus nak medal mangkin, aduh. Wéh, nyén kok uyut? Yéh, niki titiang panyeroan, aduh. Yéh, yang jepun nih. Yéh, titiang, aduh, Agung istri. Mat, ngujang di sebak-sebak. Ah, nyebak? Ten wénten ten nyak nyebak, sira nika aduh nyebak. Ada, saja nak makuping di samping. Sing ada gelang orang nyebak. Eh, tuh, ya nak makuping, nak mulaan di samping, ya dia cunguh wasané. Menapi nika aduh wau, lebak nggih, lebak nggih, lebak. Mula bongol kuping itu pun. Kuang preksang di banyi ke dokter PHP. Ah, napi nika dokter PHP tuh? Sing nak wangi dokter PHP? Tan uning ya. Tuh, tongos reparasi kuping. Ah, PHP adané. Dados PHP, saja PHP nika dokter THT, kénten aduh. Apa THT? Telinga, hidung, tenggorokan. Oh, gitu artinya? Mirip. Ada, ada, ada. Yén ning PHP tuh, ning tuh PHP nika. Apa tuh PHP? PHP nika penyakit menular seksual, mau PHP nika. Wéh, lengah nih. Tuh HIV adané. Wah, HIV nika. Ada yang PHP nika. Ah, menang, menang, demun. Oh, wau tiang inget nika tuh. Yén ning PHP nika, uning aduh. Apa tuh? Pemberi harapan palsu. iba nyi nak truna besik. Oh, tiang alih nak truna. Mat, apa kal nyi alih? Yén tiang durén, mau tiang demen tuh. Yéh, tundén alih nak truna durén. Oh, né ada durén. Sing, apa durén tuh? Duda keren. Ah, ya. Kéto jangan jani, makin yuk. Ketawa bajang lagi ngalih nak duda. Yang penting tidak merebut suami orang tuh. Ah, awak gini, nah, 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 nah. Gelah kal medal, antiang, antiang, gelah di jaba. Singgih durus satu, dagang istri. Méh. Ya pun. Dan kan ampun tiang nikah wau. Pun. Dan kalau nak alit, kalau dagang istri tiang niki. Ya pun. Ini ya tiang aduh dagang istri. Pegang apa itu? Ya pun, ada gelahin awaknya aku aduh. Oh, tapi ini kan satu kada. Di era globalisasi, di zaman milenial buka kéné, semetoné kari seneng mirengang drama gong Bali. Yadiastun gumi suba ngangsan canggih, Jati tu. Suba ngangsan modern, ngangsan modern. Suba ngangsan uyak sosial media lan global IT. Uyak sosial media. Kari masih semetoné semangat lan antusias. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Tiang menghibur, tepuk tangannya dong, eh. Surian! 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 Tekan-tekan dong, pelapor. Ya, nak tendang, nak tendang, dengan bersuyak. Pun, kalau nak sing kéné raméné, Pun. Oh, ramé. Ramé. Ramé, yang sentral mau sepi. Mula saka bangka nyirengang gelah. Dan saklakné mantan tu bangkané durus. Kari sebar-obar tiang niki. Ah, jangan ini. Lah, kenapa? Lah, bangkit. Lah. Udah ramé, aduh, lah. Ramé, lah. Ya, kita orang nak ida dané semeton pamit ya, kayaknya. Wéh, ngawas ya, gitu udah mau pamit semetoné, jak. Ban kénten déné dua gong istri dia. Udah duni ring dia, aduh, dua gong istri jak. Lah, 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 lah. Mana dia jegég tu, tu, dia bawa ratu. Wéh. Segan jegég dulu. Ya, gitu. Segan, wéh. Jegég nak lo banjar di dia tu, ngabo kan gitu, saya kena bengok. Wah, ini, yén orang ini sing majeneng jelema. Kan kénten maksud tiang atuh. Sing majeneng jelema sakadi widadari. Ah, cekek, Pun. Jati, duh. Nyaman ada ngelah ya, orang jegég. Aduh, jepun, jepun. Wih, ngerenep, ngerenep, ya, Pun. Ya, bukan, Pun. Tiang pun sewai-wai, nak dikit-dikit ni. Nak dikit ni. Ada sedikit dingin. Kurang konden manjus nih, Pun. Panjusin lah gelah. Aduh, petangi niki. Tahu, Pun. Panjusin lah gelah, Pun. Panjusin. Bangkung tiang jumah, oh, banyak. Wah, bangkung ya orang lah. Pun atuh biar atuh siramin gitu naé. Nah, gitu maksud gelahé siramin gelah. Coba kita lantas payasin gelah. Aduh, ini kéné-kéné jelék kadén baby sister asalé ya. Ya baby sister menggunakan alat-alat yang kena kéngkén. Niki masalah tiang aku nak aja usia kadang dengan orang telu bakal tepung dia. Wéh, lawan nih. Nyek orangnya nak. Lingsir di badan roti. Dan niki. Aduh, tunian riki masiram. Tiang takut énten nak ngintip nika, Duh. Nyén suba kal bani ngintip. Nyi, mara ja demen ngintip. Yén tiang nak multi nika, Duh. Uning kata multi? Baru multi. Ngintip tiang demen. Ngintip masih tiang demen. Mula buang nih. Mengkén nih. Suba-suba gelah kebayas nih. Sampun bos mai 200 jegég. Adi jangan dibilang-bilang nih, jegég gelah. Seken jegég gelah. Artis, artis gelah artis. Luna Maya. Ah, don, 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 Luna Maya, don. Fujianti Utami Putri. Dan sekadi di Bali TV ini kan tuh. Nyén orang ni Bali TV. Ah, sekadi Barong Dance Uluwatu. Ah, ya, barong ni orang gelah. Kénten atuh, tukang galih, kénten cara barong, cingak ya. Nah, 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 nah. Banyak cara barong. Jalan jadi ngigel barong. Wah, ngigel barong. Ngigel barong. Emansipasi wanita, ya, nih. Emansipasi wanita. Abang saya tak wani-wani kan, Bang. Wani-wani, Bang. Nah, lo harus bisa ngigel barong. Pokoknya ngigel barong itu CGT. CGT. Cenik gak itu? Cenik gak itu? Yang kayak dulu satu ngigel barong. Ini naik ditu, naik dia malu kena di piduri. Yé. Kena sing. Boleh tuni ngerepet kena tiang nak bisa ngigel barong. Oh, tiang deh buka kena tiang deh tengah. Ini dari tengah, gelah dari ikut. Aget tiang sai mau balik ragaan di Bali TV, Bu. Bisa tiang kidik ngigel barong. Ah, terus saya ngigel barong. Ngigel barong. Ngigel barong. Gas. Patah. Aduh. Aduh. Aduh, nikah wau, aduh, dados siko. Adi aduh di balon dia, aduh, dados siko. Sing munyi nawang. Tapi nika. Anak muani-muani kan di malu ikone. Sing nawang nyi. Otomatis. Wéh! Ya cara bemper motor rasanya. Bejreng cepok, bekerja. Hei, aduh, Bon. Tapi nika belén.